ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯔꯥꯙꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯂꯩꯃ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯌꯨꯍꯦ ꯅꯆꯦ ꯂꯩ ꯑꯃꯨꯛꯅꯦ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯅꯤꯀꯣ ꯔꯥꯙꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕꯩ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅꯦ ꯀꯣꯛ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯁꯦ ꯇꯥꯔꯒ ꯈꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ 마기 파나바 하이라가 마싱앙세 이마 아이코이 똥바나 칼리부세 카이노바 칸데고 에이 솜다 똥바 마닝 롬다이 롯나 토락리 눅틸 마tamni 누밋 잡 융바 마tam asida 똥바 마닝 통리 토락바니 어스 카이노 와 마사마얌시나 사만세 칼라가이 찰호라게 라부 파오라가 마니 호이 마낙다 अस मसीगी लो खोंसी nga phajana di leramni he isit payarni maniga nausaga karai de leri jano labuk sisu mim to udeni moi labuk ta leramni ni do punna chamina se hairaga aikoi da sulakti haina kiba matam suende matom ta nausa hoigi labuk tam na lakle tanja du da karom daino nupi khara na nokpa makhol ama taraklami Karaidano, dupi me amama nokle ibasina, nungsa sa akrakan sida, labu kumle ibanine, lawling liba oiramne, masapom to ude, karaidino ne. Oh, kanare, kangabo. Koino, kanaro kangabo isina, kanadano. Moi masen, wari sanaribo ini. Isineba, mani hoi labu sidanine, dupi makai lerise, koino. Tamban thabasi heba malide mani na ko masa sida pamjana thabani is moise mani ga nongsa ga na soidan leramni jangsin ge aima chima tamba nupa ma ai khoi gi nak tele e masak na masak phasariba tabang mamai se nusibana nanang tombi aidi mahak pupuduna chaning ledo isem singda yepirak tana ba haizari ichema Nanau tombi aigi oizaregi-do mahakse Hai yaroi tombi yaroi-go Nasin nanau taret maki oigadabani Punnani sanaminasi Nangna phajaba makai khan-khandana chela chatpado yaroi-go ngasidi As chiyai-ma karino mi Maida aini tanjabana Ahanbina Inausa yare toklo-ni noi-bo Aini wa matuk haige ko tombi nang sumuna ta lagli base ai khoi punna sanaminasi adugane tombi nang na nupa si budi sena chawdo nang na hanu uzabani haima jemhan nanaw tombi di nungai jareda tombana koino nupi masak phajaba taretsina aingona yengla nongleisina koino moisilabuk sida nga phaba lakpa mandida Ibung, nasanay na kausari base tabi da bro. Tabi ra ba di somdam talak piyo. Mateng amtang pangmira mo. Minung silay ra ba ibung buni. Nasanay ko'y na kausari base. Oy boy ra malini. Mo'y na kaurise. Hoy, ichan pe ba? Lage. Ichan bu. Nabung ngay buko bibubu. Kadaw birage. Ibung, ko'y ichan inaw tarit magse. Sum ko'y tok chabalak bani. Ada mina hainadaba labuk asida thambal yamna sali haibadai aikhoi laklibani ado phajaba sing asidi hekpa phangde ibung namukta hekpiyuba heke isin singebo ado ichebi mathambana se aigidi marup amana thabani do mano wana thajaba se aina loina he abadi madi soyuna saurani aduna amani dang heke Ibong, kaino da? Ichine na utarit maki amamam hekpiyo. Hairaga amani dangdi karayara ninge. Ho, heke.
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯝꯕꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯦꯠꯇꯣ ꯅꯣꯛꯏꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ 이베마 예미요 시오르버디 야르브라 야르니 예보 파레 파레 아두데 모 짤라게 ngay 비코이보 나선네 커이가 ngehsum lekise ibungbu kari khundaino aibudi asaideni tu adawri base asidagi ekhoi yum lei noma itin singsu koithoro singju hauna sasido aidi singju yamna pamse haima ibung tombase singju yamna pamza boire adudi bo ibung tomba singju chasido hoje hojipu karaidi singjuro nakoina pureiro aidi purakte aikhoisu singju yamna pamzei aduna purakpani ichima ichimhan singju dubu o leye purake aikhoi punna sasi soideni nungaitre asai phok chatuna sasi hoi ichimhan ibung tomba asumdu jase yaini jansi karomdano mang tharoni jansingna asuna tomba hello symmetry nduna chale khara chatlaba matungni swaida charasiko yaida ado kaino nakoi singju sibu manam kaim namdimi ngari manamga amta namde kari ngari no thaktabro ibung tomba ngasi atang boy bini charaga kayam hauge do yengbiyo se ho charaga yengi nakoi su chawni asi haraga singjuni haina napi singdu ba charami tomba yam hauna chari mana asuna napi du chari ngai makhoi machin manau taret adudi mangkhre adubu tombi saken bi asidi khara nakna lei lotuna mani nausa lakpagi mangkhibani nausana lere sida lere nungai ni bama khangni aisin kaino mama na tawrisi ai khoi ga puning drasu sengna habi ai blida maning phawra chen ki basai loli ni maisi aduni ngarang adok phajana hainaraga e nausa kaino mana hauna kairum sari ni hoini mani matomta kai hauna chai ni oni ni kaino ma chai sibo yengsemta nausa na pini ni ma sari side kaino san olabo sina tawrise hai tombo kaino nangbo sani ngai re leite gumna kaino nangna na pi chari dubo tombana e mani nausa na khoini labo aidi ngasai iche langpo bududa maning phawro chelabani ado kaino noini karai chalino aidi noini ngai bidi yengo to moinu pi singjiga singju jaramini nakhoi labuki mani nangna thaba thamba do hega lerami aidi nang leibrabo leramde korino tomba kai kana su leidine na tomtarine nangba kaino moi leiriside uno sinadribro ha e leramjene korom chakhrage noi lakpada ikaidana lochakra maline hera tomba aikhoidane khai ler law isulursi hoi napi ga sadana sannon asumda wari saduna makhoi ahumdo labuk tamna lagle yasalakpa matam phawba sittuna nga mayam ama pharami thengjalakpadai yumda hanarakle atombina isem tarungmak aine ngasidi yamna sauni nanawai nganu pibiro hairamaktada hausidi kari sare puduna hekjatki hai pangunu ni atomi nangbo hausik matamse taibang miyoi basingse loina singnarabani amata pangje hairiba moina oina aikhoise pharaga thabak sizinaribani do adunane aina haizau haibadi tombi nupado yam phana sui aikhoigisu kanaba lawba moigisu kanaba piba amarom da sinasi haibani ne pangida aikhoidi atombi nambu yam singi ichine inau aikhoigi taret ki manungda nangni ihen heli khallaga karaida noma ipam pangida ichima nanau tombi ibu pangi haibadi karam nanodo ha hauji se ai taibang mi olani makhoi mayam gi mitta icham chamba miyoi ba ma oiraga nupa se ai gi oida ba yade do o aduni ichena nangonda haigi haina su khalli basi aduri tombi taibang miyoi ba saduna nupa sigi mating pangsido nupa se ayok pa masan masi khangdana ne masi aduna lamthum pumba magi oina basil haujik nupi sune mana haiba yado ba masil
इचम चंबा थमोय सेंबा नुपा सिगिने मतेंग पांगसि तोंबी अचुंबनी चे अयहांगने सोयदना मतेंग पांगनी इचेम सिंह ननाव हयाग ताइबंग मियोंदना मतम खरा लेजरुगे पंथौई पा सुरारेना खंगलक पथोकलबसु इचेम तरुकना पंथौबु साउदना हाइबियुको नसे मैखोइना लोइना फनबसिनी असुमना अतोंबी मसेम तरुक के अयाबा लौदुना ताइबंग मी सादुना महाग लाक्लरे लेइमना हाय इमागी तोंबा नंबु कइनो ngасai नुंथिलदै चटख्रगा नमित पुंता तारगा लाइबसिबो नंबु इमागी अवाबसे खजिकता खंगबियु कइनोने हाय नसे सुंगांग बयाना nganglamaban hankhre नंगने नसीना हाइबा ngang बतारुनुको इमा खंग नसीना नंगोदा करी हाइना खली उइ हाइबा अदुबो इमागी दि तोंबा नंसे सोइबा यादे नसीना नुपी अमा फाना कन्ना हाइरबसुने याबा यादे नंगिने खंगना चानबा लेरबदी इमादा हायु थोनमक लोहोंगनबा तौसि लेरिबा लनथुमसिंसे नसीगी खुत्ता ताद्रिङैदा इमा ऐसु कई हाइदनो खंग्रेदा अमसोमसु साउदनबा इमा इचेगी सरो पीख्रसिदा इंखंसे मदु यादेनी मागी तोंबा इंखोसे मागी सरुकनी निंगोगिनी हाइदना पीबा लोइख्रबनी माना निंगोंदा योंथोक चखिबनी हौजिक लेरिबा सिदी नंगिनी मबुक फत्तबगी हौनसा अमुक मितारिबनी नंगिदा माना हाइबा सिनबा नुपीनगा युमसिगी मौ ओइरबदी लेरिबा इंखोल लमथुम पुमनमक लोइना मांखिदोइनी खंगलब्रा होइमा नसा खंगजरे हाइमा कनानोने अखोइ थोंगानसिदा चंगलक्लिबा नुपी मसासिबो नुमिदांसिदा इमादी मिटसि उद्रे इंथि नुंगाइना इमागी तोंबा नंबु कनानो येंगुने नसी ओइबा जाला इजीनदी कनानो ऐसु खंगदी हा नंसु खंगदबा ngaiko ima hange ibema nangbu kanano thenglaba kana sida aikhoida lagliba sibo nangbu kana hangbano ima aise aikhoi mama gi da lakpani ando numit sita san khiba sida ai di lambi lamang nare ima na chanbiduna ngasi hingsi meda yum sida leijege haibabu leimana ibema nangbu kari khundaino namingna kari koba yum sida ima isa da leibani nangbu nungai gadrene nupi masani hek athengba sida atopa da su chalhaningdi nangi mama hairiba sina kana khunna sidagi oirabadine ima na khangbasu ye pangtheng thengbasu oidri nangbu nangi mama gi manakta thinbige ima thangnabu khunna somdani aindi ta singna khangdre yumdo pisak piklingai dei aikhoidi arapa khunda leirakpani haujikti ima su leikhitre aigine haibada ima kana su leijadre aduna aigine haina mama makhakle haiba khangbai mingonda hangla changlakpani aiba yumsida ngasi ahingsi matangdi leibase chingna brima nupi masa ima nangoda karimata singnaba leiti law sanglo hayingni nongalaga he isa nupan bune thilangi nangi mama bu law chalo ado nangi mingbo ima aigi mingdi ima ipana naitom pokpini haina tombi haina kawbirami ma o tombi aigi isa nupaga minga haiphet manaido tombi isa nupagi nane tomba kawine changsilaw asi hairaga makhoi punna imungda changakle leimana tombi numidang hensang sidi kaibu thongni nang lakpanina ahawba amadi hek thongningi imana ado tombana ima ngaina pharapai puraisium thongmaya ba makai khalaga thongbirong asidi hoine adumna tawrake tombina ima nachabu chakhum changmayardi ainoina thongjege ha nangna oina thongge haiba yagatrene imabu ima ngasida lakpa kanano kaino khangdaba mida hek chakhum changhanba haibasi leimana imagi tomba adamna hainuni nangbo mi khudingma phattana khaladi yaroi ni nangbo ima mi khuding phana khanbasu phateda o dubo haiba madi nupi masani dana ima nupa de nupi ne hena phatraban wathok thoiba mayam se nupi de
wahaudo ngakani hai nanga ngangna bangam pote chalo chalo hore ne sak loiraga ne ima kaurake ko bema tumbi nang ne karim ta khanu ko ahi isanu pa tomba se asumna hekta tawraban ngangna ba wa khraba mabuk pudine yamna phaban yamna chambani isani thagat banate ko mase angang oringaida hek mamaga nongna kaina khraban aina aigi isa hek poksaba magni khana yoksaban aina nangoda si hairibase ataigi nati ma bulana khandana ba haibani ko ado tombi nangi kana suleitri haina ngasai haibado ima sunungaiti haying nangi mamagi manakta leirabasune hek sida koiro ai sulake ko aidine ngasi tamak thengnaba oirabasu nangse yamna nusine tombi isadi sakna sak phajariba khonjelna nusireba nupi amo oibe awat pa kai mate hek leite isase aidine wakhana mabu hek khalaklida ado nangbu khangna sana balai brone ha sum hangbani imana hek leite de ima ado ima hayingse kaigumba aigi mamagi yumado thiba khangdrabadi yumasda matam kharadang leisage yaida leyo nayumni kaino siso imadine nangse imaudum oininge khangabo ngasi da thengnaba oirabasune imadi nangi na tawsida khangdebo wakhanse ima haune jakse aidu mangthonge ngasi nomakhak imagi sin leiraga aim kaimta tawdabida leibase nungaite yai thongo nakhut yingi thabak tawhaningbay nate ko aina haise asuna numit asidagi heloi atombi asina leiba horaki nongale tombado nupi chele haina lekai miyoi singna nupi yengba lakle gyan men tada mama bu kakthoktuna hangi ima kaino mayam sina tawrisibo hai nangna tummingei dane nasira da lakami nupi ase uthokre aina ngarang thokhiba wari pumba liban adane nase se mathong khangdane mi yumsina leihali adu adana yamna ngangbadene imana sauduna nupi ase nangna chelakpani hek khaiba adaine nasina lekai mi ta uriban nang nupi jelena atombi se masune harau yai imana ne haizabade nangsu yadaba yaroi ko magini haibada kana su leitri na hairi ima bune haizau hairabadi ima yai ko imo oiba nupi masa se as ima manina tomba nangbu nupi jeli hairine karam ganda nupi goidina jelibno aikhoibu karimta khangaudrane nausana adune aisi uhaga yamna lolami aikhoi hum kakluna tinazaraga tombai bungo nabuk laima phatteda tombana mani nausa nupi seina chinbana teko koino ne haise nangna chendradi nupi sina laga nangbu jeli bro hoi adune mani nausa masi oida phauju phawang ngalile leimana ise ngaikho imane loina haigese thokhiba singado asumna leimana masa singda loina thokhiba singado lirami asumna lekai miyam changdana kaina oina katlami imung ase heloya tombi asina mau oina lakhiba numit anudagidi nongmagi nungai khalakle radasu hek laktuna lan thungi hairabada adu tokre nongmagi numitni tombina aibu asuna sum kyam kuin lekini isem simga aiga una kidaba koiredo isem singsu aigi nakta lakhitre aina suma khoigi manakta chalode ipa surarena aibu soyana sauramni kanade aya koina lai thamayade imumase nungaina lehalamaga aya ichem singi manakta chattaba yade khudak asida ichem hanbu kaurage asi hairaga machem hanbu kaurami khudakta lakli isim gi tombiye nasi mai bu ko budi kari haini kari naning thungdaba leirage ichim han nanai ha ki thabak thoram sing ayam loi silakli ayak soyana ikoi dabi isim sim gi nang ta laklani isim gi tombiye hausik ti madu yadre do nahak ti taibang chinjak chaduna laikhre miyoiba amagumna laikhraba aikhoi gi inang tombi hausik ti iche mai khoi ga ne nanga lapnaba tari aikhoi ga nanga chanaba yadre tombi ipa sorane nasu nangbu yamna saukre
ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯡꯂꯣꯏꯗꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯆꯦꯝꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯧꯔꯛꯎ ꯏꯆꯦꯝ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯆꯦꯃꯥꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩꯖꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦꯝꯍꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯜꯂꯦꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯥꯟꯖꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯞꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯥ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯉꯛꯄ ꯊꯥꯖꯗꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯗꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯥꯎꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯁꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯃꯪꯒꯨꯝꯂꯦ ꯅꯆꯥꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯔꯥꯙꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯆꯥꯅꯤꯉꯣꯜꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯍꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯡꯂꯛꯄ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯔꯨꯛ 3 ꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯁꯥ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯇꯣꯞꯀꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯥꯗꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯔꯥꯙꯥ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯥꯛꯂꯝꯂꯣꯗꯅ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯐꯔꯔꯣꯏꯗꯧꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯌꯦꯃꯤꯡꯈꯣꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯂꯧꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯕꯦꯃꯥ ꯏꯃꯧꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯐꯔꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯆꯠꯅꯦꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯒꯅꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯥꯝꯇꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯔꯥꯙꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯛꯀꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯂꯥꯟꯇꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯩꯗ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯗꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯈꯤꯕ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯄꯣꯞ ꯀꯥꯏꯗꯦꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯣꯏꯒꯅꯨ ꯍꯣ ꯆꯪꯁꯤ
Ibungo Tomba, Laone, Imagi Mang Taduna Jango. Tombana, Hoima. Asuna Numit Asidagi, Yumasida Makoi Punalerami. Matamni Nungmanuma Haukibana, Somda, Napana Yomlaba, Mama Popobu, Nusiba Kangdana, Lamtum the Karamba, Pukminadaba, Pukminaba, Kayuna, Mopano Pabu Nusi Kangdaba, Radadi, Nungmanumagi, Awa Sumsum Hentelaklami. Pumnama Atombina, Yantana behind a silakpani. Radana, Makoinupa, Amaiba Amata, Gorujoba, Isase, Namdabasum Hentele, Adi. Go Budi go Birugi. Amatabula, O Hibiare. Saint Pidana, Kanana Bulay, Bahibiagani, Rada. Lazeramba Eggium in Koldoso, Natana, Nangina Pamgium in Koloina Yonkre. Housing, Sangoi Mati, Sidangadi. Masida nang ay liriban. Noong madachara ani suna chaba pangbanati. Karayde amaiba koruni. Kang, narabasu. Ay upay laiti. Tabok sumam nung pamkari matalaiti. Adobo, ikoy sila si Harry bro. Ha? Siba tabani. Pumamak nang natro. Nang bupokpa. Ima, naupa-nupado. Nang na yung maduday tantokiba natro. Makoy liram ladig. Ay koy na wari basi. Kajik to irabasu kokan. Pumnamak nang napatabadigi Tokiba ngagtani. Pukminadi haibakakni. Imana masanupa hek poksaba magni khanba. Naupaduna sangna yum aduda chak chakum amatada chaminarukliba natro nang. Naupana nangi kari mangnaba kari sili. Isi haiba wahai sidai hena nangonda ay henba wamata hairamoy. Rada nang bukjen yamna pi. Kaisu nattaba lan thum asigi damakta nang bu hek pokpa nama phawba nusiba masak khangdaban. Chumi nang na hairiba ay soikre lankre pumnaba aina wakan thenbi oirubanani hosima ay magi lepam thiruki imagi nakta ay lale haizake chattuna ha miyoiba aikhoi miyoiba se soidringai landringai matamdadi semdokti soidanaba landanaba isana sindi khangna aranba lamenda khon thanjali soiraba Lale Kanglakaba Matamda, Hek Lankre Swikre, Natra Tabak Amatoba Matamda, Apa Patahana, Kandoni, Rada, Isa Kaki Kanbasuyadi. Jumbi Apangmi Egi Wakanse, Kayada Laluraba Kana Amagi Mapamda, Manaunu Balek Tabaki Awaba, Mabung Lake Tabaki Awaba, Masaya Ozedabaki Awaba, Nganariba, Pensetriba Dubo, Egi Isur Mahanga. Aigi ipobo machim aigi damakta panganbib asida pokminade ayokpani khanda kayada mirhairuriba ise yare to housing ninda tobagi matam nate sasi makhoi gi lepham thirosi asumna thangnaba khunna matei manaw laktuna mama laimagi mafamda hanglami pomna mag hanna khanglaba heloi to mina sinduna makhoina leiriba mafam ase maktada moi ani bula khalami Ima nasa ima ki mapamda yamna lankre nasa bo buktangak piyo ima girada ima na ichabungak piraban mama amatana macha simbunu sida balaitabani loina no sibani masana phana soibalan ba tawrabasu ngakpi heiba mama gi thamoi panbani ko isasa ngasi ichana gyan tarakpa nama aigi leifam tana laktuna Nasagi asoiba khangjabasimu penba leite imagi rada ima asumna machin mokpa yasinaduna yumasida makoi punna leminarami matam kharagi tungdani machim tarup ka unarami aigi thawai loire ichimhan haujikti ayang nakhoi ginakta muktin lage atombi nangi sintha watli taibang kumhai gi damak nahakpo ipa surarena mafam asida mioi boina dumak Taibang simpha loidri phawbadi leinaba ayaba pirabani ngasina tombagi imungda nahangna machin mopa nusina dababu nusina handuna apunba saktamamu uhali mathangi nangi kumhaidi kana leijadraba ahan oiraba hanuba hanubigi masa oinamu taibang kumhai sanajaro asi hairamlaga masem singado mangkhirami heloya tombido nophet tawna Magi anauba saklon gi damakta mangkhirami